Dêga sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng hrăm ƀĕ hmâo uañ kơ lan plei lan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mai khua păn kơ. Ơ abih bang ƀing ayŏng adơi ơi. Anŭn mơ̆ng anai. Hiư̆m pă ta pơmĭn, hiư̆m pă ta pơjing, hiư̆m pă ta ngă. Hă? Anŭn yơh ră anai ƀing ayŏng adơi ta nao pơ Washington DC Mi anŭn, yơh ta nao pơ hma, yơh mơi nao pơčŭ tơlơi ya yơh. Tŭm ah čê nŏ ai luen, laih anŭn ƀing mah li, ơi, lu ƀing kơnai Manuel anŭn yơh. Pô wĭt wĭt, pô nao nao, pô wĭt wĭt, pô nao nao, djă lơbŭk, sa lơbŭk, djă wĭt, djă nao, djă wĭt, djă nao, yơh anŭn yơh. Kâo lăng ƀing ayŏng adơi nao Mi. Anŭn yơh kơ ƀuh nik nak ñu đih tơ quốc hội Mi anŭn, tơ Congress anŭn, tơlơi English lĕ Congress anŭn. Hmâo tơlơi tŭ dưn mơ̆ ñu hiăp pă hă lĕ, hmâo tơlơi tŭ dưn ba wĭt kơ kơnung djuai ania drơi pô. Dŏ anŭn hiăp anŭn ta ƀu thâo ƀuh ñu hiăp tơ quốc hội anŭn, si bruă ñu hiăp, ya ñu mơdhur đĭ, ya ñu laĭ đĭ ta ƀu thâo ƀuh. Samơ̆ ñu tơbiă tơ ta čơngeo ñu hiăp tơtŭng jơ̆ng tơ anăp anŏ. Ta lĕ Yuan ñu lĕ Nhà Trắng anŭn, tơ anăp sang quốc hội Congress Mi anŭn, Congress anŭn. Hiăp tơ anŭn kơ, ƀôn sang anai, bruă mơ̆ ngă ih ƀuh yơh, ƀuh yơh anai, anai sang quốc hội Mi anai, mơi nao mơ̆ mŭt mơ̆ hiăp mơ̆ pơrơdah đĭ anŭn yơh. Anŭn yơh mơ̆ng anai, brơi kơ jih jang ƀing ta mŭt sa ai lĕ anŭn ƀing ta đuaĭ tui. Anŭn thâo yơh, samơ̆ bruă nao anŭn tơlơi tŭ yua, bruă tơlơi tŭ dưn kơ kơnung djuai ania drơi pô. Anŭn yơh tơlơi gleh kơ ta, kơ ƀuh. Anŭn yơh lu yơh, mơ̆ng anai, anŭn yơh mơi dŏ kriăp. Mơi mrâo truh, kâo mrâo truh, năm blan, lĕ anŭn ƀing ayŏng adơi mơi dŏ kriăp. Ƀing ih ƀu thâo hmư̆ ôh, samơ̆ mơ̆ng gih kơdih. Kâo čang kơ ƀing ih tui duah. Mơ̆ng mơi eo ih mŭt, mơ̆ng mơi ƀu eo ta ih tui duah. Lĕ tơpă bruă anŭn yơh. Yua kơ bruă anŭn mơi eo lĕ mơ̆ng găl mơi eo. Samơ̆ tơ mơi nao pơ anăp lĕ dai ih tui duah anŭn, ih tui duah kơ tlôn. Samơ̆ bruă anŭn yơh. Ni kơ dai. Djơ̆ lĕ ta hiăp pơang, lĕ yơh aja phôn lĕ đuaĭ tui kâo anŭn. Dơi wai anŭn. Anŭn yơh, sa tơlơi krŭ kơ lŏn čar. Mơsĕ si sa čô mơnuih kơhnâo, mơsĕ si sa čô mơnuih mơdơ̆ng kơ sa boh sang. Anŭn yơh sa mơ̆ tơ sa tơlơi hriăm, abih bang ƀing ayŏng adơi, ƀing ta lăng kơ tơ anai. Kâo mă tơlơi pơhmutu. Anŏ, Erdogan. Erdogan ñu mă 99, tức là 99 cái nhà thầu tại Turkey. Yuan lĕ Thổ Nhĩ Kỳ, tại Turkey. Anŭn yơh mrâo anai anŭn. Tơlơi pơpư̆ kơ lŏn tơnah mơ̆ sang glưh djơh, sang djơh tơlơi sang rơngiă čoh, tŏ, tŏ, tŏ. Čơmreo krip. Mơnuih djai dŭm tŭ rơbâo, mơnuih djai. Djai pơkŭp, djai pơkăp nao anai dih nao čŏk hia nao tơm Việt Nam tơ mơ̆ 70 tơm čô Việt Nam ĭt nao mơnuih ñu. Tức là cứu trợ. Ñu nao cứu duah, ta lĕ tìm kiếm, cứu trợ tìm kiếm mơ̆n. Anŭn yơh ta ƀuh hlăm anŭn. Sa tơlơi hriăm kơ ta. Sa tơlơi, samơ̆ lĕ mơnuih Turki tui ñu ngă truh pơ châu Âu dih, truh pơ ƀing châu Âu, ƀing dih, dih anŭn ñu ngă sang ră hlăm châu Âu ñu soh. Khăp kơ ngă ta lĕ ƀing xây dựng anŭn. Samơ̆ sang ñu lĕ glưh, mơsĕ si mơ̆n mă čoh, mơsĕ si ta ngă čoh mă, mơsĕ si ta mơdih anŭn ƀôn pô. Ta mơdih ñu ruai mă kơ wơr bĭt lĕ. Glưh sang anai čŏk ñu tam anŭn glưh. Ngĭn pơpưh mă ta tơm kŭp bleh, jing čoh yơh pơ, juă anŭn pơ kơbê, pơ kơbê anŭn ƀing ayŏng adơi. Anŭn yơh tơlơi gleh kơ ta. Anŭn yơh ƀuh tơlơi krŭ ta mơsĕ snăn mơ̆. Ta mơdơ̆ng, yơh ta mơdơ̆ng čar Thái anŭn. Pô tơđa anŭn 6 mét. Ta ngă mă lui dêh anŭn ngă mă karas. Anŭn lui dêh anŭn ngă anŭn pơ̆ng trŭn soi 3 mét, 3 mét anŭn huĭ kơ drut. Tơ ngă sang anŭn lĕ truh 9 mét, 11 mét, 31 mét dih pơ̆ng trŭn. Anŭn kơ mơdơ̆ng sang mă lui thâo pơpư̆, lui thâo mơgơi, ngĭn pơpưh ƀôdah. Pơpư̆ hĭ lŏn tơnah. Ñu ăt gri anŭn mơ̆n, sa ñu djă jih, ñu kal jih sơmang. Sơmang Thái mă ta čăm ñu ƀơ̆ng čao. Anŭn yơh ta ƀuh. Ñu kal ñu djă jih, sa. Anŭn yơh. Anŭn yơh ta mơdơ̆ng mơ̆n. Anŭn yơh ră anai, abih bang ƀing ayŏng adơi. Ră anai mơi dŏ klơi mơsĕ si klơi phŭn tơmeh hơtăp anŭn kơ gah tơmă lăng 30 mét ka, 60 mét, 110 mét, mă lui pơpư̆ mơgơi. Anŭn yơh, anŭn kơ ta thâo rŭ đĭ, ta ngă đĭ. Ih ƀuh yơh sang Mi, ƀing dŏ pơ čar Mi ñu lĕ. Khi mă ƀuh sang Mi mă dua tơ̆ng dlông lĕ, tlâo tơ̆ng lĕ kơ gŭ dih. Tlâo tơ̆ng lĕ hơtăp trŭn ƀơi lŏn dih. Anŭn ƀuh dua tơ̆ng dlông mă tlâo tơ̆ng kơ gŭ. Anŭn ta čang tơlơi kâo jing tơ bruă krŭ, bruă ta ngă. Ƀu djơ̆ lĕ kâo hiăp ƀơ̆ng ƀă, abih bang ƀing ayŏng adơi đuaĭ tui kâo. Kâo hmâo tơlơi dưi, kâo hmâo tơlơi čŏng, hmâo tơlơi khĭn, ih đuaĭ tui kâo. Kâo ngă. Ñu lĕ. Ƀu djơ̆ yơh anŭn ôh. Nao tơ anăp quốc hội Mi kơ ta hiăp mơthưr mă, ƀing ayŏng adơi, ih lăng pơ kâo anai, ƀu hiăp tơtơ̆ng jơ̆ng anai răm yơh. Ih lăng kâo anai, anai, bruă kâo ngă, ƀuh yơh anai, ĕp lŏn tlôn anai. Nhà Trắng anai, ƀuh yơh anai, anai. Nao pơ UN yơh anai. Tơlơi krŭ kâo, ih hmư̆ hơget pô anai, hmư̆ hơget pô anŭn, ih ñu či laĭ anŭn. Samơ̆ tơlơi nao, anŭn ta dŏ tơ čar arăng, ta nao anŭn, nao ƀing mơgŭp, nao ƀing mơƀut. Mă tơlơi tŭ dưn mơ̆n tơlơi ý kiến, ta tơlơi ta hiăp anŭn arăng ƀơ̆ng mơ̆, arăng ư mơ̆, arăng tŭ mơ̆ lĕ, lăng ta mŭt mơ̆ ta, boh ta dlưh mơ̆, bruă ta čeng anŭn lah. Ƀôdah ta hiăp, ƀôdah ta hiăp, wong wa, wong wa yơh. Bruă chính trị anŭn ta dleh. Anŭn yơh abih bang ƀing ayŏng adơi ta ră anai. Hiư̆m pă ta pơmĭn, hiư̆m pă ta ngă. Anŭn yơh mơsĕ si ta ngă anŭn yơh. Tur gah kơ ta rŭ đĭ sang. Tức là bruă lŏn čar anŭn yơh ră anai mơ̆ dŏ kơmjing anŭn lu ayŏng adơi ta lĕ krep năng ai ñu ta lĕ mơtah pran. Lu ayŏng adơi ta lĕ mơdơi, lu ayŏng adơi ta anai. Yua kơ ƀu wang hiăp, lu ruă kơ hlŏng pơmĭn. Ta nghiên cứu. Ta pơmĭn kơ bruă krŭ. Mơ̆ yua lĕ ta hiăp ñu plă ple, hiăp ñu tơ anai, hiăp tơ dih anŭn krŭ. Mơthưr yua pơ brŏk, pơ anai pơ brŏk, pơ dih ta krŭ. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh ayŏng adơi ta ră anai. Yuan tơ Việt Nam dŏ čăm, Yuan tơ Việt Nam dŏ mă hma lăm dê, Yuan tơ Việt Nam dŏ krư̆ kơđăl, Yuan Việt Nam dŏ tŭ mơjuă. Mọi cách thủ đoạn, yơh Yuan lĕ mọi bằng giá cách thủ đoạn mà diệt ta để mà tăm. Ƀu mơ̆ lŏn pư̆ mơgơi. Ih đuaĭ nao pơ čar Thái Lan. Ih kăn mơ̆ tơlơi tui ngă pư̆ hlư̆. Yua ƀơ̆t Nguyễn Đình Thắng hrŏ lĕ tơ anŭn. Anŭn yơh ƀing ayŏng adơi ta ƀu thâo, kâo thâo jih. Thâo jih. Anŭn yơh hrŏ lĕ, mă mơnuih ta hlăm anŭn. Mă mơnuih ta hlăm anŭn. Hrŏ wĭt mơnuih ta ƀơi anŭn. Mă mơnuih ta ƀuh ră anai, mrâo anai kâo mơ̆, kâo lăng đĭ ƀuh Matori. Matori sư̆ rah lăng. Hiăp đĭ. Yơh. Anŭn yơh kơ lĕ anŭn. Yua kơ ñu hrăm mơ̆ng Nguyễn Đình Thắng, ñu hrăm mơ̆ng tơlơi Yuan, ñu mơgôp mơ̆ng Yuan, ñu mơgôp mơ̆ng anŭn lĕ kơ ñu pơblah nao ƀing ñu pô. PBOS mă phi nao. Project Stick, mơ̆ng tơña Project Stick. Hrăm mơ̆ng anŭn, mơ̆ng kơnung djuai đăk anai, lĕ blah kơnung djuai Jrai. Bruă Yuan ngă yơh anŭn, bruă Yuan čeng yơh anŭn, bruă anŭn yơh Yuan kŏ jing mơ̆ng Việt Nam mă truh tơ Thái Lan. Dih čăm mă anai kăp čơkă, nao djơ̆ hrŏk mă dŏ djơ̆ sôi. Ƀai đe ta lĕ yơh anŭn. Anŭn yơh. Nao tơ anŭn mă đe ta pô, pơdjai đe ta pô, mă đe ta pô, pơdlưh ta pô. Yuan čŭt mơ̆ng Mi tơ ngă lĕ bảo lãnh, čŭt mơ̆ng Mi tơ lĕ ngă hrăm ar, čŭt nao mơ̆ čang thông qua UN nao mŭt tơ dih. Mơ̆ng Mi, Yuan, hơdră Yuan, mơneč Yuan, kơnuă Yuan, čŭt nao mơ̆n anŭn. Ih ƀu thâo yơh mơ̆ čŭt. Čŭt tơ anŭn kơ brơi djuai ania ta čĭ lŏn, čĭ tơnah, čĭ hma, čĭ mơdê jih kơ Yuan pơ dih đuaĭ nao Thái Lan. Sa. Ƀing ayŏng adơi sa. Leh, sĭ đuaĭ ră bơnê. Ta ngă mơsĕ si Yuan ñu mŭk anŭn hma mơdê ta jih lŏn tơnah ta luč, djăp mơnơ̆ng ta luč. Rai truh tơ anai ƀu thâo ƀuh tơlơi čang rơmang leh anŭn ta hia đuaĭ wĭt pơ dih, hia tŏ tơ ŭt kơ ñu, rơkâo wĭt tơlơi pap, tơlơi khăp kơ ñu, lĕ dih kơ ñu. Leh anŭn dram gơnam drơi pô, lŏn tơnah drơi pô, hma mơdê drơi pô lŏ jih. Leh anŭn ƀing tư tưởng ta, tơlơi pơmĭn ta, huă ƀing ta pô, anŭn ta pô, samơ̆ ta lĕ amăng âm mưu. Giả thuyết âm mưu. Anŭn yơh. Samơ̆ Yuan ñu ƀu yua. Yuan ñu pô, huĭ kơ ta ƀuh, ñu ƀu yua, ñu yua anăk Đêga ta pô dŏ tơ Thái Lan anŭn. Ñu yua anăk Đêga ta sĭ hma mơdê rai bơnê nao pơ Mi, sĭ hma mơdê nao pơ Canada, sĭ hma mơdê nao pơ Finland. Leh anŭn ƀing anŭn dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng mă prăk anŭn, sĭ ƀơi kơdung ao, sĭ ƀơi kơdung sum, ñu ngă tơlơi lợi nhuận cá nhân ñu pô, ngă kơdrưh ang ñu pô, hu hu ha ha, tlao ƀơ̆ng. Ñu ƀu hluh ôh tơlơi tơnap mơnuih ƀôn sang. Ñu ƀu hluh ôh kơ tơlơi lơpa dlar, tơlơi dleh dlan čan ling sĭ hma mơdê mơ̆, hrơi mơ̆ čang duah tơlơi hơdip mrâo. Ñu ƀu hluh ôh, ñu trai tŭng ñu pô. Anŭn lĕ ƀing kơnă kơnuk Yuan. Ñu ƀu mĭn taih, ñu ƀu lăng taih. Mă prăk anŭn sĭ ƀơi kơdung ao, mă prăk sĭ ƀơi kơdung sum, ngă kơdrưh ang hing ang kơ anăk ƀôn sang dŏ tơ čar Thái Lan. Đĭ ƀu tê ôh kơ anŭn, ôh kơ anŭn. Anŭn lĕ bruă ƀing kơnuk Yuan ngă, abih bang ƀing ayŏng adơi ta. Brơi ta răng kơ phung anŭn mơ̆ng anai pơ anăp. Samơ̆ arăng lĕ 15 triệu Yuan mă ñu lĕ. Mă lĕ 30. 15 triệu ñu sĭ ƀơi kơdung sum, 15 triệu ñu sĭ ƀơi kơdung ao. Ñu mă lĕ gấp đôi ñu. Yua Yuan lĕ chặt chém lĕ tŏng krah tăm khor sĭ ƀơi kơdung sum. Không có liên quan đến mơnuih pô Ba Lan dih. Samơ̆ pô Ba Lan dih mơ̆ tơlơi khăp pap. Lŏ thiăm kơ ñu 2 triệu, 3 triệu. Jing ñu 17 hăng 18, ñu lơgao hloh kơ arăng, ñu ƀơ̆ng hơ̆k, ñu trŭn nao dih. Pô đơ̆ng sau lưng giật dây ñu tơbiă mơ̆ng Yuan soh. Anŭn, abih bang ƀing ayŏng adơi. Anŭn yơh kâo rơkâo abih ană plơi pla ƀôn sang ta, abih bang ƀing ayŏng adơi ta. Ƀing kơbưng ta nao tơ čar Mi, ƀing kơbưng ta truh tơ Canada, ƀing kơdhut ta anŭn lĕ Ơi Adai ñu dăp dưm pơjih jang lĕ ta ƀu thâo ƀuh. Samơ̆ ta anŭn lĕ, yua lĕ đơ̆ng kơ kâo nhẹ dạ cả tin mơ̆ ƀing kơnuk anŭn. Ta lĕ phŭt hma mơdê tơ jih, kâo lăng ƀơi điện thoại tơpă năng kâo ƀlĕ mơta kâo ƀlŏk. Plư sĭ jih hma mơdê, pô ta nao pơtruh, pô ta đa lĕ lĕ dêh UN tam yơh nao mă truh pơ sang. UN anŭn ta nao truh ta sang, nao truh sơ văn phòng UN anŭn kăn hiăp tơm mơ̆n. Sa thŭn yơh kâo ƀlŏr kâo dŏ pơ Thái Lan sĕ. Kâo ƀuh hlăm Thái Lan. Samơ̆ kâo ƀu čang plư plač, ƀu čang lĕ dih ƀôn mơ̆ đưm dih đu đu čơđuaĭ. Kâo laĭ ƀơi anŭn hơdip tơ čar Thái Lan. UN ƀu tŭ ư hră mơar hăng Thái Lan, Thái Lan ƀu tŭ ư hră mơar UN tức là mơnuih đuaĭ kơđăp hlăm čar Thái Lan. Yua dah čar Thái Lan đa brơi sa trụ sở anai dŏ tơ Philippin, dŏ tơ Kur, dŏ tơ djŏp anŏ lăm kăn tăm Thái Lan, Thái Lan ƀu tŭ ư. Samơ̆ tơ nao kơ nơ̆ng kơ tơlơi huĭ hyưt, nơ̆ng kơ djŏ Yuan lĕ tui lui mă sŏng. Djŏ chính xác. Bruă anŭn lĕ bruă thực tế. Ƀu djŏ lĕ mčut, ƀu djŏ lĕ mčar, ƀu djŏ lĕ kâo phuĭ, ƀu djŏ. Bruă anŭn lĕ jih jang ƀing dŏ tơ Thái Lan. Hlơi pơtĭm hyu wê. Pháp lý mơ̆ng pháp luật, leh mă chính trị ƀing dŏ jih bruă anŭn, anŭn yơh abih bang ƀing ayŏng adơi ta. Ră anai brơi ta hia, brơi ta hơblŏk hrăm, brơi ta tơnap hrăm, ta ƀuh hrăm tơlơi tơnap, brơi ta ƀuh hrăm tơlơi hơdip ƀôn sang ta pô. Yua bơ̆t đăm plư ƀơ̆ng gơ̆ ƀun rin, đăm plư ƀơ̆ng gơ̆ kơnăp mơñai, đăm plư ƀơ̆ng gơ̆. Ƀlĕ đăm ta sĭ hmam plam tê kơtơr gơ̆ mơ̆, čang duah tơlơi hơdip ba hyu anăk bak gơ̆. Ta mă prăk kơ sĭ ƀu dung ao, mơ̆ ta lăng sa tơlơi ngui ngơr, sa tơlơi hlăp hlĕng, yua ta plư kiăng kơču ƀing čơđai anŭn. Abih bang ƀing ayŏng adơi, ƀing mơ̆ pơkŏ dlô rơgơi, ƀing mơ̆ pơkŏ dlô thâo min, ƀing mơ̆ pơkŏ dlô thâo tuh lan kơ mơnuih ƀôn sang. Brơi ih mjưh mdơi yơh, bruă anŭn mơ̆ng anai ƀơi anăp. Anŭn yơh, Yuan ñu lu mơneč ih ƀu thâo ƀuh lan anŭn. Čut tơi kơ gŭ dih ta ƀu thâo ƀuh ôh ƀing ayŏng adơi. Thâo ƀuh ôh. Samơ̆ ta lĕ ƀuh kuĭ brap, kơ eo brap hnoh, brap, kơ eo brap hnoh. Ta djai jih djuai ana ta. Ih ƀuh yơh. Čăm sa boh lŏn čar mơ̆ djai tuyệt chủng hlâo. Samơ̆ yua bơ̆t čăm kŏn sống sót survival. Ruăt sơnam, yua tơlơi Mi lĕ bơ̆t yua hơget ñu dŏ tồn tại anai. Yua kơ ñu đĭ nao pơ čar dăp kơngư ta pô, đuaĭ dăp hrŏm ta pô. Ñu đuaĭ pơ hơbôi LC Bình Thuận, Bình, mơ̆ng Huế tơ mơ̆ đuaĭ hơbôi pơ LC ñu djai jih hlâo Yuan pơdjai. Tuyệt chủng hlâo. Không còn một bóng dáng. Samơ̆ ñu đuaĭ đĭ nao lŏn Dak Nông, lŏn ƀing Răk Lê, ñu đuaĭ đĭ nao ƀing Chu Ru, ñu đuaĭ đĭ nao ƀing lŏn, ƀing nao. Ta lĕ ƀing kơho, ƀing anai anai, dŏ sống sót thì lu ƀuh anŭn, arăng ƀu thâo ƀuh dŏ pơdjai. Anŭn arăng dŏ pơdjai ƀleh hlâo. Samơ̆ rơnŭk huyện Trần anŭn dŏ mơtao Čam anŭn mơak yơh, mơtao. Ƀu thâo ƀuh tơlơi anai anŭn. Tơ mơ̆ djai rai tuč leh mơ̆ tuyệt chủng leh kơ ta ƀuh anai ta ƀuh. Ta ngă kơ̆t dơ̆ng. Bất đắc dĩ, bất đắc dĩ, chúng ta không làm được một cái gì. Ta ƀu thâo ngă samơ̆ ta tơ̆ng ta. Bruă. Ih mơ̆ dưi mơ̆ ngă, ih laĭ dưi mơ̆, ih ngă dưi mơ̆, djŏp mơnơ̆ng ta. Čih bruă gao lĕ kơ ngă mơ̆ ta rai ƀleh lĕ tơnap tơhra lĕ. Anŭn yơh mơ̆ng anai, brơi ƀing ta hluh, ta jing mơnuih kơnung djuai ana Dêga, ta jing kơnung djuai čư̆ čhiăng ta pô, brơi ta ƀlĕ. Hia kơnung djuai ta pô, brơi ta khăp kơnung djuai ta pô. Brơi ta čih pran jua tơlơi pơpŭ, anŭn yơh. Mơ̆ng anai ơ ƀing mluk, ơ ƀing mgu, dŏ tơ Việt Nam, tơkul Lào, hlơi pô mluk mgu, hlơi pô anŭn, đuaĭ tui ơi anai mluk mgu. Hrăm ơi anai, ơi anai mluk mgu mơ̆, samơ̆ ơi anai mluk mgu, nao tơlơi mluk mgu. Ơ ƀing mơta, ơ ƀing ruai lơbu, đuaĭ tui hăng kâo, kâo soh ih mơ̆n kâo mluk mgu, mơ̆n kâo mâo tơlơi rơgơi kơhnâo hnăk, ơ prăk kăk, kâo mâo anŭn kâo mâo. Samơ̆ duah lŏn tlaih, lŏn čar duah lŏn tlaih mơnuih ƀôn sang. Ƀu mâo mơdơi hlơi mâo, yua Yuan lĕ không ngừng để mà học hành, để mà ta tìm đường duah lŏn. Ƀu mâo mơdơi, ƀai anŭn. Nao kơ hlơi kơ mâo. Tơdah ƀing ayŏng adơi jĕ kâo, tơdah ƀing ayŏng adơi ƀuh kâo hiăp tŏng kâo anŭn nao ƀing ayŏng adơi hluh. Samơ̆ tơdah ƀing ayŏng adơi wăt hiăp ƀing ayŏng adơi lĕ kâo mluk, ayŏng adơi lĕ kâo mlư, kơ mlư, ayŏng adơi lĕ kâo. Anŭn yua kâo truh Canada lĕ kâo hiăp ča čăt. Ƀing adơi min mă. Anŭn lĕ bruă. Tui hlơi tơlơi găl. Yua anai ră anai Maturi ñu hiăp. Djŏ, ƀu djŏ, mơ̆ soh, ƀu soh. Ta laĭ anŭn. Kơ ƀuh anŭn kơ hiăp tui anŭn yơh samơ̆ quyền tự do về ngôn luận, quyền tự do về một con người. Ta lĕ dŏ pơ čar arăng lĕ ta đuaĭ kơ anŏ quyền anai yơh anŭn. Čang kơ quyền tự do được nói, quyền tự do được nhìn mà quyền tự do tất cả lĕ ngôn luận lĕ ta dưi laĭ đĭ jih jang arăng ta ƀuh, djŏp mơnơ̆ng ta arăng anŭn laĭ. Ta duah anŭn yơh Maturi laĭ ƀu soh. Samơ̆ chỉ trích pơpô ta ƀu thâo bruă anŭn. Samơ̆ riêng kơ mơnuih rah đê, ƀu djŏ sa jih jang kơnung djuai rah đê. Jing hĭ ta lĕ wăt mơi pô, wăt anăn pô. Samơ̆ Ê Đê lĕ, jing lĕ Ê Đê lĕ mơnuih arăng nhân tạo mrâo anai, tức là cộng sản ñu mrâo nhân tạo dưm mă Ê Đê. Anŭn rah đê lĕ dơ̆ng đưm đă dih. Samơ̆ tơlơi soh anŭn ơ abih bang ƀing ayŏng adơi. Wăt Maturi tŭ mơ̆n. Leh anŭn yua kơ tơlơi soh. Tơbiă mơ̆ng Yuan čut čar djŏ yơh ih laĭ. Yuan čut čar tŏk tlôn. PBSOS anai, anŭn ih laĭ propagandistic anai, ƀing ñu anŭn. Trut čar ngă ƀing ayŏng adơi tơ brơi djai, ñu mâo tơlơi hơ̆k mơak. Ñu ngă ñu ƀơ̆ng prăk lăm ñu pô, ƀơ̆ng prăk. Tơlơi anŭn, tơlơi mơplăč tơlơi ñu pô. Mă ta hrui mơ̆ng Việt Nam. Jĕ anŭn mơnăn Yuan, Yuan brơi prăk. Mơ̆ng gih kơ dih Yuan anai gián điệp, ƀĭt tal kết nối, ƀĭt gián điệp, ƀĭt dơ̆ng jĕ anŭn ƀơi cộng sản. Cộng sản mă. Jĕ ta ñu mă tin tức mơ̆ng ƀing anŭn sang anŏ kơ dơ̆ng. Jĕ anŭn Yuan, Yuan tla prăk ñu. Dŏ hơdip ñu ƀơ̆ng mơ̆n, krư̆ ñu ƀơ̆ng mơ̆n, djai ñu ƀơ̆ng mơ̆n. Ƀơ̆ng ta ƀơ̆ng čar truh kơ klei kel, truh kơ klang dih ƀing ñu anŭn, ƀing ngă kơ anŏ Yuan. Anŭn, ƀu hip năk ñu. Anŭn kâo hil kâo năk, kâo ƀuh sa tơlơi ƀu mơak ƀu hiam ôh drơi jăn. Anŭn kâo rơkâo tơlơi pap ñai, ƀôdah kâo hiăp keo, ƀôdah kâo hiăp djŏ, ƀôdah hiăp anŭn. Samơ̆ kâo mơnuih mluk mgu, kâo hiăp anŭn tơlơi mluk hlơi yơh. Kâo ƀu djŏ rơgơi kơhnâo, samơ̆ duah pơmĭn thâo khăp, kơ mơnuih ƀôn sang thâo khăp, kơ lŏn čar thâo khăp. Samơ̆ anŭn kơ čih kơ Yuan kâo ƀu čang kâo hrăp yơh, ƀuh Yuan kơ jhao jhao anŭn kâo ƀu juăt ngui anăm Yuan. Anŭn lah, abih bang ƀing tui ta. Ñu ră anai. Anŭn kâo ƀuh. Leh. Ră anai brơi ƀing ta pơmĭn wĭt, brơi ƀing ta hriăm wĭt djŏp mơnơ̆ng ta. Anŭn đăm lăng ôh abih bang ƀing ayŏng adơi dŏ tơ Việt Nam. Čar Mi, ñu bảo lãnh mơnuih, ƀu djŏ dễ dàng. Lĕ lĕ rất là dễ dàng, nhưng mà ta lĕ lĕ rất là không có dễ dàng. Čar Mi ñu hmâo dua quốc hội. Mơ̆ ih pơmĭn lĕ pô tơđa lĕ năm lĕ nao yơh tơ čar Mi, dưi rai mơ̆ng ƀôn sang dih. Anŭn lĕ hơdră Yuan brơi ta jih hmam dêh, brơi ta jih lŏn tơnah, brơi ta jih lŏn hơdip, brơi ta jih lŏn nao. Ba nao Thái Lan jih, jih hmam dêh lĕ ta juit leh mơ̆n. Ta nao truh tơ anŭn nao ƀĭ soi ñao ta nao ta anai. Tơlơi mĭn ta ƀu hơđong dơ̆ng. Hmam dêh tơ wih nao ƀu hơđong wĭt ƀu hơđong ngă ƀu djŏ. Lĕ truh tơ anai dơ̆ng. Hă ta pơmĭn lĕ năm lĕ ha thun ƀu ƀuh, tăm tah pran pô ƀuh wĭt hrơi, jam wĭt hrơi, bruă anŭn. Tơbiă mơ̆ng anŭn lĕ Yuan thun thun jam. Pơ ƀing đuaĭ lăn hơ hơ, tăm ñu sĭ prăk ƀơ̆ng ƀu dŭng sum ao ñu. Kâo ƀuh. Anŭn yơh ƀing anŭn yơh, ƀing trŭt čar, ƀing anŭn yơh, ƀing plư plač. Ba anŭn tơlơi răm rai kơ mơnuih ƀôn sang ta pô. Yuan ñu ƀu yua ta, Yuan ñu hiăp ñu pô ta thâo, Yuan ñu hiăp ñu pô ta ƀuh, Yuan ñu pơrơđah đĭ ƀô̆ mơta ñu ta thâo, ñu hiăp ƀu djŏ ôh ta. Samơ̆ ñu yua mơnuih ta mă klĭt mă kơmơ̆ng mă čŭ tit yơh kâo anai mă ih pơmĭn lăng. Kâo hiăp anai mă hlơi pô ƀơ̆ng ƀă. Anŭn lah. Anŭn yơh tơlơi dleh dlan ta. Kâo ƀuh sa tơlơi rơngot biă mă. Kâo čang kơ ƀing ayŏng adơi ta dŏ hơđong dŏ kriăp. Yua kơ mơnuih ta, arăng yua mơnuih ta, plư mơnuih ta, ta ƀu thâo ƀuh ôh. Tăm tư̆ djai rai tuč jih jang leh kơ ta ƀuh tơlơi plư plač. Ta ƀuh tơlơi lĕ phŭt, ta ƀuh tơlơi anŭn. Đa tăm dih anŭn pô. Anŭn anh nhê pô, anŭn ma. Pô či sai anŭn, anŭn yơh ta ƀuh, tơlơi dleh kơ djuai ania ta. Mơ̆ng anai, abih bang ƀing kơnung djuai ania ta. Brơi ta pơmĭn nao. Pơpă ta dŏ, pơpă ta nao, pơpă ta kăm pơsĭm ƀing rŏh ta, hlơi rŏh ta. Anŭn lah, hlơi rŏh ta. Anŭn yơh ta lĕ mrô sa lĕ Yuan. Abih bang ƀing ayŏng adơi. Anŭn yơh kâo ƀuh lu yơh. Sang gru ih ƀham ih ñol, kâo mjing. Đưm dih. Ta ƀuh abih bang ƀing kơnung djuai ta thâo. Ta jing dŏ hrŏm Yuan, tức là Việt Nam Cộng Hòa, ñu pia, tức là chế độ Việt Nam Cộng Hòa, lĕ mơnuih lĕ, pô kĕ krê wai lăng lĕ mơnuih, tức là điều hành lĕ mơnuih Yuan. Ih ƀham ih ñol kâo mjing, tơlơi krŭ, pă jơrka, yua hơget ih ƀham ih ñol kâo mjing. Krŭ, čang mơtlaih mơnuih djuai ania ta, kơnung djuai hrĕt, tơlơi kơtư̆ juă, tơlơi kah mba, bất đồng về tiếng nói. Yua kơ Yuan Việt Nam Cộng Hòa. Pơ Việt Nam Cộng Hòa, hlơi lĕ Yuan. Anŭn yơh, mă sem gru anŭn, ih ƀham ih ñol, pơčang mŭt hrŏm Yuan, ih ƀham ih ñol, čang kơ tơlơi mơ̆ng kĕ krê wai lăng hơjăn păn ta pô, tơlơi dui ta pô, kiăng tâo ta pô, tơlơi pơhiăp ta pô, tơlơi hơdip ta pô, hrăm ar ta pô. Leh anŭn nao pơ anăp, tơlơi kâo mjing, tơlơi họp hành dŏ ƀơi ủy viên quốc, ủy viên anŭn ta lĕ Thường trực Liên Hợp Quốc anŭn, djŏp mơnơ̆ng ta arăng dui nao, ta dui nao, djŏp mơnơ̆ng ta arăng dui truh, ta dui truh, djŏp mơnơ̆ng ta arăng dui kơƀĭn, ta dui kơƀĭn. Anŭn tơlơi ih ƀham ih ñol ñu čang rơkâo. Leh Yuan, ƀu dui ôh, dŏ ti lŏn čar, tức là dŏ, ta ƀu lĕ, ñu dŏ lĕ djŏ, ta ƀu lĕ. Samơ̆ ƀu dui ôh, tức là quyền lực ñu huă nao ƀơi vùng Tây Nguyên ta pô. Leh anŭn lĕ quyền lực ta, tơlơi dui ta, tui hăng ta. Ñu nao ngă ƀơ̆ng lĕ, tui hăng ta brơi. Tơdah ñu mŭt lĕ tui hăng ta brơi, kiăng tâo djŏp mơnơ̆ng ta ñu brơi, tơdah anai dih lĕ tui hăng ta brơi. Samơ̆ anŭn lĕ, ih ƀham ih ñol kâo mjing anŭn lĕ pơkơdơ̆ng wĭt hăng Yuan Việt Nam Cộng Hòa. Abih bang ƀing ayŏng adơi. Anŭn yơh, Việt Nam Cộng Hòa ră anai, hlơi ñu lĕ. Kâo ƀuh đài Việt Nam Cộng Hòa, dŏ hrŏm ta anŭn ƀing ta. Yơt yơi ta wăt ƀơi Việt Nam, wăt ƀơi Thái Lan, wăt ƀơi Mi, wăt ƀơi anai dŏ quyền lực, quyền năng ñu kơtang hĭ anŭn lĕ Nguyễn Đình Thắng. Kâo ƀuh grăp ñu dŏ ƀơi họp. Kâo ƀu ƀuh ôh Yuan lu, hơčô Nguyễn Đình Thắng mơ̆ dưm dar đe ta hlang kơnang Jrai hơbai đe gah. Dưm dar mơ̆ hơčô Nguyễn Đình Thắng mơ̆ kuang dar anŭn. Pơlơngê tŭ kơ čang mơ̆ Nguyễn Đình Thắng mơ̆ Nguyễn. Hơčô mơ̆ Yuan, mơ̆ jih ta, kâo ƀu ƀuh ôh Yuan. Anŭn lah, abih bang ƀing ayŏng adơi. Mă sem gru anŭn mơ̆ đa jrăp hrŏm sem gru Việt Nam Cộng Hòa. Ih ƀuh mơ̆ ñu lĕ tuyệt đối không bao giờ, ƀu dưi nao jrăp hrŏm ôh. Ƀu dưi nao ur mă sem gru, ih ƀuh mơ̆ ñu mơ̆ nao ur hrŏm sem gru. Yuan Sài Gòn mơ̆ Washington dih, djŏ mơ̆. Ih ƀuh mơ̆ ñu kơ mjing. Hlơi ih ƀuh mơ̆ ñu kơ mjing, hlơi pơkơdơ̆ng, pơkơdơ̆ng Việt Nam Cộng Hòa. Ih ƀuh mơ̆ ñu ngă. Yua kơ ta dŏ hrŏm Việt Nam Cộng Hòa, chế độ Việt Nam Cộng Hòa, Việt Nam Cộng Hòa thu jih quyền lợi ta, thu jih tơlơi hră, hrăm ar ta, thu jih tơlơi dưi ta mă jih, tước thu tất cả những gì ta lĕ công cụ quyền lực anai dih ta điều hành mă drơi jăn ta pô, tức lĕ anŭn lĕ Ngô Đình Diệm. Ih ƀuh mơ̆ ñu kơ mjing tơbiă mơ̆ng tơlơi krŭ, kơ mjing sang lăp ra. Tức lĕ ba chi phái, ba Jaraka. Anŭn yơh. Samơ̆ ră anai mă sem gru Nguyễn Đình Thắng mơ̆ nao mŭt hrŏm Việt Nam Cộng Hòa. Ui, mlâo hiao đe kâo rơngot kơ ih ƀuh mơ̆ ñu kơ mjing anŭn. Rơngot dih yơh. Abih bang ƀing ayŏng adơi. Rơngot dih yơh, rơngot yơh. Mă hlơi pô mă mŭt đa Nguyễn Đình Thắng mŭt jih yơh ƀing ta. Mŭt jih yơh, mŭt jih yơh, ñač, ñač kơ hơčô Nguyễn Đình Thắng mơ̆n jih ta pơlơngê kăp kơ čang mơ̆ anai yơh. Anŭn yơh kâo ƀuh. Tơlơi krŭ ta. Ră anai. Anŭn yơh. Anŭn yơh ta đuaĭ leh. Mơ̆ng Việt Nam Cộng Hòa ta đuaĭ kơ tơlơi tự do. Tañ tam Hồ Chí Minh ñu nhận lĕ, tức lĕ cơ hội. Ƀing anai ñu lĕ, ƀing anai lĕ băt ñu lĕ chế độ trang ngụy. Trang ngụy lĕ arăng dăp dưm mă, yua pơđĭ, yua pơang mă pô, yua ngă mă pô, anŭn mă pô mơ̆ tơlơi tŭ ư, tức lĕ tui mi, ih rai hrăm muai mơ̆ srăng brơi kơ ih mơ̆ tơlơi dưi kơ krơi wĭt lăng, mơsĕ si prang hơđăp brơi kơ ih, ih rai tam ta blah ƀing anai, ƀing anai lĕ, tức lĕ mối đe dọa của ta lĕ dân tộc, ñu lĕ. Ƀing anai dân tộc cực đoan, ta lĕ dân tộc truyền thống, chính thống. Ta blah ñu anai suôt ñu anai ta kăng pha lŏn, ta ayŏng adơi, ta hơdip, ta nao hrăm, ta nao hrăm. Ta ñu tam Bác Hồ ngă ƀing pơ bleo, ƀing pơ mă pô anai. Ƀing pơ rơm rong, ƀing pơ lum tai, mŭt anăm blah, ƀơi anŭn ƀing pơ yơñ hơi, anŭn hơi, ƀing pơ mă tri, pô anai, mă ri, mă ri, mă ri, pô anai. Mă tri. Mŭt anăm blah. Mơ̆ng anŭn yơh lĕ gơ̆ ta ƀu dưi ƀuh, gơ̆ čang gơ̆ mơ̆ tơlơi dưi, čang gơ̆ mă wĭt lŏn čar, čang gơ̆ anŭn gơ̆ mơ̆ tơlơi ngă, jih jang djŏ mơ̆ ƀuh. Samơ̆ ta lĕ phŭt mơ̆ng âm mưu, thuyết âm mưu Yuan jih. Lĕ hrui ta blah wĭt ta, hrui ta blah wĭt ta. Anŭn yơh, la tập trung blah, nŏng Tây Nguyên ta pô, ta tŭ tơlơi, ta lĕ, tơlơi tleh tlan, tŭ tơlơi lơpa dlar, tŭ tơlơi pơdjai. Dua kơnung djuai Yuan, hơdang Yuan pơblah. Nŏng ta vùng Tây Nguyên ta soh yơh. Nơi ẩn nấp. Anŭn yơh Yuan ñu lĕ trước hết ta phải lấy được là ta phải chiếm được Tây Nguyên. Mà chiếm wơ̆t mơ̆ tơ chiếm Tây Nguyên, chiếm ta pô, pơdjai ta pô, pơđuh, pơtuh ta pô. Yuan ñu lĕ pơpheng hlăm nă, pơnăn đih đih lŭm nă ƀôn sang ta pô, pơdjai ta pô. Ta lĕ nạn nhân của tơlơi blah ngă, tơlơi arăng pơdjai, kơnung djuai ania ta anai. Anŭn lah, abih bang ƀing tui. Truh ră anai. Nao truh pơ čar Thái, nao truh pơ čar Mi, nao anŭn anai. Yuan hơplư pơ ta blah, blah, blah. Ƀu djơ̆ ta, ƀu djơ̆ ôh sat ôh ta hiam. Yuan dih ñu sat, meo dih sat, meo jŭ dih, ta meo kô̆, ta ƀu thâo ƀơ̆ng tơkuih ôh. Đưm kơ ta đuaĭ kơ ñu tơbiă mơ̆ng Bajaraka, tơbiă mơ̆ng sang lăp bra tŭk lĕ. Tơlơi krŭ anŭn Bajaraka mơ̆ng tơbiă, tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi Yuan Sài Gòn Việt Nam Cộng Hòa tơjuă yơh anŭn. Anŭn lah. Tơbiă mơ̆ng anŭn yơh anŭn mơ̆ pơkơdơ̆ng wĭt ră đuaĭ anŭn ƀơi anŭn Bác Hồ plư ta plĕk, plư ta blah wĭt dih. Hăng tuč pơ̆t ƀu. Lĕ anai ta đuaĭ mŭt dơ̆ng. Plư dơ̆ng, mŭt dơ̆ng, ñŭt ta kơtang dơ̆ng. Arăng nao ƀơi mơneč, nao ƀơi anŭn dơ̆ng. Plư nao pơdjai ta dơ̆ng, plư nao blĕ ta dơ̆ng, plư nao ngă kơ ta sat kơ ta dơ̆ng. Anŭn yơh ta ƀu thâo ƀuh. Ră anai hiư̆m pă ta pơmĭn, brơi abih bang ƀing ta dŏ pơmĭn. Pơkơhngĭ truă phôn dŏ nghiên cứu lăng yua bơ̆t. Mơ̆ng tơlơi lĕ phŭt ta, mơ̆ng tơlơi truh tơl kơ ta, mơ̆ng tơlơi rơngai sat kơ ta. Ta đăm hmư̆ arăng. Kơnơ̆ng kơnung djuai ania ta. Đưm kơ ta thâo hmư̆ ôh, pơčah ta čŏp kơ ngư ta. Thâo hmư̆ ôh. Tơlơi tlĕ dŏp. Tơlơi anai dih ƀai sŏp anai lĕ kơi bình thường mơ̆ mơ̆. Sa anŭn yơh kơ đĭ. Drơi sâo, drơi trong djăp mơnơ̆ng ta găn gao ƀơi lŏn hmam dêh arăng kăn ƀuh tơlơi ngă. Anai lu mơta tơlơi sat ƀai krư̆ lĕ djuai ania ta tơm mă tui, tơm mă tui. Lui hĭ pơ̆k hmua lăm dêh ta đuaĭ lăm anai, đuaĭ lăm adih. Laih dơ̆ng Yuan mă krư̆ ta. Laĭ kơ ta dơ̆ng. Nik ñu laĭ. Không chịu, ñu laĭ. Không chịu cải thiện tức là làm lợi ích cho xã hội để mà cải thiện. Cải thiện ta lĕ đời sống mà thành người lành mạnh, mà thành người tốt cho xã hội, mà dŏ ngă nó tệ nạn xã hội. Tơbiă mơ̆ng chính phủ ñu ngă kơ ta, ngă kơ ta, ngă kơ ta. Djăp mơnơ̆ng ta. Hmam dêh ta ñu thu. Ta laĭ kơ ta lĕ lười biếng, chạy là lao động, mà trốn đi nước ngoài. Hàm xong sự chết. Lĕ trốn đi lĕ duah tơlơi phú quý. Dŏ tơ anai mà chính là quê hương mình làm giàu cũng được ñu laĭ. Samơ̆ hmam dêh ta ñu mă, tơlơi hrăm hră djăp mơnơ̆ng ta ta ƀu brơi kah čih. Ƀu kơnơ̆ng. Brơi ta thâo, brơi ta lăng, brơi ta ƀuh. Mă mă ai hmam dêh, pơ hmam dêh, lŏn tơnah anŭn yơh phŭn tơlơi hơdip ta. Mă ai sang hma ta, phŭn tơlơi lah dŏ dơ̆ng ta, ƀơ̆ng huă ta. Tui ta dŏ. Bruă kơ ta ngă mơ̆ hơdip. Ñu mă. Ñu mă ai mă djơ̆ Yuan lĕ ču čôt, ču čôt, ču čôt anŭn. Ta đuaĭ anŭn dih, dih dơ̆ng pơblư̆ kơ ta ngă.